مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillah ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma syaa Allah al khairu kulluhu bi yadillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillah ma syaa Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan sambung lagi bacaan kitab Bidayatul Hidayah, tulisan Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Kitab ini saya baca daripada kulit ke kulit, tidak tertinggal walaupun sekalipun pengajian bersama Kiai Husaini di Pondok Pesantren At-Tanwir Nganjuk. Jadi tak tertinggal walaupun satu, dan kitab ini khatam. Kemudian bersama beliau juga saya khatam kitab Al-Hikam lil Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Jadi selepas khatam kitab ini, beliau sambung dengan kitab Hikam Ibn Athaillah As-Sakandari. InsyaAllah kita juga selepas khatam kitab ini, kita akan sambung juga dengan kitab Hikam lil Imam Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala. Baik, kita mula langsung. Qala Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa'lam, dan ketahui olehmu annan nasa, bahawa manusia fi talabil ilmi, di dalam mencari ilmu, ketika mencari ilmu, manusia itu ala thalathati ahwalin, terbahagi pada tiga bahagian, pada tiga golongan. Jadi manusia pada saat mencari ilmu itu ada tiga golongan. Yang pertama, rajulun, seorang lelaki, talabal ilma, yang mencari ilmu, liyattakhidhahu zadahu, liyattakhidhahu, supaya menjadikan ilmu tersebut, jadi dia nak menjadikan ilmu tersebut, zadahu, sebagai bekalnya, ilal ma'adi, ke akhirat. Nah, di sini muka surat 62. Jadi PDF itu ada PDF, boleh tengok pada muka surat 62. Sebentar. Muka surat 63. Minta maaf, muka surat 63. Liyattakhidhahu, supaya menjadikan. Jadi ada orang yang mencari ilmu, niat dia untuk menjadikan ilmu tersebut, zadahu, sebagai bekalnya, ilal ma'adi, menuju akhirat. Walam yaqsid, dan tidak bermaksud dan tidak ada niat pada orang tersebut, bihi, dengan ilmu tersebut, illa wajh Allah, melainkan ridha Allah, wad darul akhirah, dan negeri akhirat. Jadi tujuan dia mencari ilmu itu adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala dan untuk bekal di akhirat nanti. Fahadha minal faizin. Jadi orang yang pertama ini adalah itu minal faizin, termasuk orang-orang yang berjaya. Jadi orang yang berjaya. Kemudian yang kedua, warajulun talabahu, adapun yang kedua itu seorang lelaki, talabahu, mencari ilmu, liyasta'ina bihi, untuk meminta pertolongan dengan ilmu tersebut, ala hayatihi, atas kehidupannya, al-ajilati, yang sekarang.
Maksudnya dia mencari ilmu itu untuk kehidupan dia, kehidupan duniawi dia sekarang. Dan untuk mendapat bihi dengan ilmu tersebut al-izzah, keagungan, wal jaha, dan pangkat. Jadi dia mencari ilmu itu tujuan dia adalah untuk mencari kedudukan, keagungan dan pangkat di sisi manusia dalam dunia ini, wal mala, dan mencari harta. Wa huwa alimun, dan orang yang kedua ini alimun, itu tahu, bidzalika, dengan yang demikian itu. Mustasy'irun, dan dia merasa fi qalbihi, di dalam hatinya, kata halihi roka, kata rendahnya halihi, keadaannya itu. Jadi dia tahu yang dia mencari ilmu itu dengan tujuan akhirat, dengan tujuan dunia tadi. Jadi orang yang kedua ini cari ilmu untuk dunia, untuk pangkat, untuk kedudukan. Dia tahu dia tadi itu rendah, jadi hina tujuan dia tadi. Wa khissata, dan rendahnya maqsidihi, niatnya. Dia tahu tujuan dia itu rendah. Fahadha minal mukhatirin, maka orang ini termasuk orang yang ditakutkan, orang yang dikhawatirkan. Macam mana pula tu? Fa in ajalahu ajaluhu, fa in ajalahu, maka sekira ajaluhu, mendahuluinya, oleh ajaluhu, ajalnya, qabla taubati, sebelum sempat dia bertaubat, khifa, maka dikhawatirkan, maka ditakutkan, alaihi, atasnya, min su'il khatimah, daripada su'ul khatimah. Jadi kalaulah orang ini berbahaya, dia tahu dia itu, dia sedar dia itu niat tujuan dia untuk dunia ini, mencari ilmu untuk dunia ini, dia tahu tujuan dia itu tak betul, niat dia itu tak betul, dia sedar. Jadi orang ini masuk pada golongan orang yang ditakutkan. Maksudnya orang yang dikhawatirkan kalau ajal dia datang lebih dulu pada dia sebelum sempat dia bertaubat. Maka ditakutkan dia ini tertimpa su'ul khatimah. Su'ul khatimah ini buruknya akhir nanti. Jadi matinya itu mati buruk lah, mati su'ul khatimah. Wa baqiya, dan tetap amruhu, urusannya, fi khatari, di dalam kekhawatiran, al-masyiati, kehendak Allah. Wa in wuffiqa, jadi dia itu terus ditakutkan, kita takutkan, jadi kita khawatirkan. Takutnya dia itu tak sempat bertaubat. Wa in wuffiqa, dan jika dia diberi pertolongan oleh Allah litaubati, untuk bertaubat, qabla hululil ajali, sebelum hululi, datangnya, al ajali, ajal, wa adafa, dan menyandarkan, ilal ilmi al amala. Jadi dia itu diberi hidayah, diberi petunjuk untuk bertaubat, sehingga dia beramal dengan ilmunya. Watadaraka, dan dia ini watadaraka ma farrata fihi, watadaraka, dan dia membuat pembetulan, ma farrata, terhadap apa yang dia tinggalkan, apa yang dia lalai, minal catatan, kekurangan dan sebagainya. Jadi apa-apa, jadi dia pun buatlah macam mana dulu, misalkan amal dia itu kurang, dia mencuba untuk buat lebih elok lagi, untuk memperbaiki. Jadi membuat pembetulan terhadap apa yang tercedera, terkurang daripada amalan dia. Iltahaqa, maka dia masuk pada golongan iltahaqa, maka dia tergolong bil faizin, dengan dalam golongan orang-orang yang berjaya tadi. Jadi kalau dia sempat bertaubat, dia masuk pada golongan orang-orang al-faizin, orang kelompok golongan yang pertama tadi. Sebab apa? Fa inna taiba, maka sesungguhnya orang yang bertaubat, minadz-dzambi, daripada dosa, itu kaman seperti orang la dzamba, tidak ada dosa, lahu, baginya. Jadi orang yang bertaubat daripada dosa itu seperti orang yang tidak berdosa. Wa rajulun thalithun, adapun lelaki yang kedua itu istahwadha, mengalahkan alaihi, atasnya, oleh asyaitanu. Jadi dia dikalahkan oleh syaitan.
fattakhadha ilmahu, maka dia menjadikan ilmunya itu dzari'atan, sebagai perantara ila takatsur, untuk memperbanyak bil mali, harta. Jadi orang yang ketiga ini dia tertipu oleh syaitan. Dan sehingga dia menjadikan ilmu yang dia punya itu sebagai perantara untuk memperbanyak harta. Jadi untuk menghimpun harta. Wattafakhura, dan berbangga-bangga, bil jahi, dengan pangkat. Watta'azzuzi, dan berbangga dengan kemuliaan. Bikathratil atba', dengan banyaknya pengikut. Dia berbangga-bangga. Jadi ini orang yang ketiga ini termasuk antara orang yang tidak beruntung, orang yang celaka. Yadkhulu bi'ilmihi, dia masuk dengan ilmu yang dia punya tadi, kullamadkhalin, pada semua tempat. Raja'an, kerana mengharap, ayyuqda, untuk dipenuhi, minad dunia, daripada dunia tadi, wataruhu, apa keperluannya. Jadi dia harapkan dengan ilmu yang dia punya tadi itu, dia masuk pada semua tempat. Sebab apa? Dia mengharapkan dengan ilmu yang dia punya tadi itu, semua keperluan dunianya terpenuhi. Baik. Wa huwa ma'adzalika, adapun orang tersebut ma'adzalika, bersama yang demikian itu, yutmiru, menyimpan, fi nafsihi, di dalam hatinya, annahu indallah. Ni apa, ada ustaz Hafiz dengan Gus Baiquni. Subhanallah ustaz. Kita tunggu pula bila Gus Baiquni dengan Ustaz Hafiz pula buat live, insya-Allah. Baik. Jadi orang tersebut, orang yang ketiga ini, yudmiru, menyimpan, fi nafsihi, di dalam hatinya, annahu indallah bimakanatin. Jadi dia menyangka, jadi di dalam hatinya itu dia duk simpan perasaan, annahu indallah bimakanatin, dia mempunyai kedudukan di sisi Allah. Sebab apa? Litisamihi, kerana dia itu berpakaian, berbaju, bisimatil ulama, dengan bajunya ulama. Watarasumihi, dan dia itu dan berbentuknya dia itu, birusumihim, dengan bentuknya para ulama, fiziyi, dalam cara pakaian, wal mantiqi, dan cara bercakap. Jadi dia itu duk perasan dalam diri dia. Jadi orang yang ketiga ni, dia duk perasan dalam diri dia, dia ini mempunyai kedudukan yang istimewa di sisi Allah. Sebab apa? Sebab dalam hati dia ini, dia kata dalam hati dia, aku ini berpakaian seperti mana pakaian para ulama, aku ini berbaju dengan baju para ulama, gerak-geri, sifat, apa itu, tingkah laku, kalam dia itu seperti ulama. Jadi menyangka dalam hati dia macam tu. Ma'atakalubihi, bersama takalubihi ini, kerakusannya. Jadi kerakusan, rakus, haloba, ala dunia, terhadap dunia, zahiran, secara zahir, wa batinan, dan secara batinnya. Fahadha minal halikin, maka adapun orang ini itu minal halikin, termasuk daripada orang yang al-halikin, yang celaka, yang binasa. Wa minal hamqa, dan termasuk daripada golongan al-hamqa, orang yang bodoh, goblok. Al-goblok, nah itu bodoh. Al-maghrurin, yang tertipu. Idh raja'u, kerana ar-raja', harapan, itu qati'un, terputus, an taubatihi, daripada taubatnya dia. Jadi kita nak harap dia itu bertaubat, dah tak boleh dah. Sebab apa? Lidhannihi, kerana dia menyangka, annahu, bahawa dirinya itu, minal faizi, minal muhsinin, termasuk orang yang berbuat baik. Padahal wahuwa ghafilun, dan dia itu ghafilun, lalai, an qawlihi ta'ala, dari firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, lima taquluna, kenapa kamu berkata, ma la, akan perkara, la taf'alun, yang kamu sendiri tidak melakukan. Wahuwa mimman qala fihim, wahuwa, adapun orang tersebut, orang yang ketiga ini, itu mimman, termasuk tergolong orang yang
qala fihim, yang pernah dibahas, yang pernah disebut fihim, tentang mereka oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana min ghairi dajjal, saya selain daripada dajjal, akhwafu, terlebih takut, itu lebih takut, alaikum, maksudnya aku ini lebih takut ke atas kamu, bahkan lebih daripada dajjal lagi terjadi ke atas kamu. Ada perkara yang aku lebih takutkan ke atas kamu melebihi ketakutanku terhadap dajjal. Faqila, maka ditanya, wa ma huwa ya Rasulullah, apakah itu wahai Rasulullah? Faqala, maka bersabda baginda, ulama usu', ulama-ulama yang jahat. Ulama-ulama yang jahat. Dalam kitab Syarah Maraqi Ubudiyah disebutkan, baginda Nabi SAW bersabda, inna akhwafa ma akhafu ala ummati kullu munafiqin aliman lisan. Sesungguhnya perkara yang paling aku takutkan ke atas umatku adalah orang munafik yang pandai berkata-kata. Jadi kullu munafiqin alimul lisan, orang munafik yang pandai berkata-kata. Rawahu Ahmad. Baik. Dan juga rawahu Ahmad bin Hanbal daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Dan juga baginda Nabi juga bersabda, inna akhwafa ma akhafu ala ummati al-aimmatul mudillun, sesungguhnya yang paling aku takutkan ke atas umatku adalah para imam-imam al-mudillun yang menyesatkan. Ini hati-hati. Jadi ada ilmu, jangan gunakan ilmu tersebut untuk menyesatkan orang lain. Jangan gunakan ilmu tersebut untuk memecah belahkan orang lain. Jangan gunakan ilmu yang kamu punya itu untuk mencetuskan pergaduhan, perbalahan antara kaum muslimin. Jadi hati-hati, jaga. Sebab apa Nabi paling takutkan ke atas ulama as-su'? Wa hadza, yang demikian itu, li'anna dajjala, kerana dajjal itu ghayatuhu, tujuannya al-idlal, menyesatkan. Tujuan dajjal itu menyesatkan. Memang kita tahu dah, dajjal ini memang kita dah kenal dah. Tujuan dajjal itu untuk menyesatkan. Wa mislu hadza al-alim, dan seperti ini orang yang alim. Orang yang alim samalah. Tetapi dia ini masalahnya, dia ini berbaju seperti mana baju para ulama. Orang yang alim yang jahat ini berbaju seperti mana para ulama-ulama yang lain. Jadi susah untuk dibezakan. Baik. Wa in sarrafa, walaupun berpaling, walaupun berpaling an-nasu, manusia, an dunia, daripada dunia, bilisanihi, dengan lisan orang alim tersebut, wa maqalihi, dan ucapannya, fahuwa, tetapi dia ini da'in lahum, mengajak lahum, kepada manusia tadi, ilaiha, kepada dunia, dia ajak manusia kepada dunia, bi'a'malihi, dengan amal perbuatannya, wa ahwalihi, dan tingkah lakunya. Walisanul hal, adapun lisanul hal itu afsahu min lisanil maqal, itu lebih fasih min lisanil maqal. Lisanul hal ini lisan perbuatan. Perbuatan ini lebih fasih min lisanil maqal, dari lisan al maqal, ucapan. Baik, macam mana tu? Jadi orang alim yang jahat ini, dia mengajak manusia, dia menasihati manusia untuk berpaling daripada dunia. Dia ceritakan dunia ini fana, tujuan kita akhirat, macam kan, misalkan macam tu. Dia ceritakan macam tu, kelebihan akhirat apa semua, kekurangan dunia macam mana. Tetapi dia ceritakan itu dengan lisannya. Tetapi orang-orang tengok dia ini, hakikatnya perbuatan dia, tingkah lakunya, malah justru mengajak orang lain untuk mencintai dunia. Nah, ini bahayanya. Orang menasihati orang lain dengan lisan, dengan ucapan, itu menasihati orang lain dengan perbuatan, dengan sifat kita, perangai kita, itu lebih berkesan dibandingkan dengan menasihati orang lain dengan lisan al-maqal, ucapan.
Jadi menasihati orang lain dengan perbuatan itu lebih baik daripada menasihati orang lain dengan ucapan. Boleh kot. Minta maaf lah kalau payah sikit ni. Baik. Watiba'un nas, adapun watak manusia ilal musa'adati, kepada mendorong, membantu fil a'mal, di dalam beramal, itu amyalu. Jadi watak manusia yang membantu dalam beramal itu amyalu minha, lebih cenderung minha padanya, ilal mutaba'ati fil aqwal, daripada ikut fil aqwal, di dalam ucapan. Jadi orang nak ikut orang lain sebab perbuatannya dia itu lebih berkesan daripada ikut dengan ucapan. Contoh dia kata dunia itu benda yang tak abadi, benda yang fana, benda yang binasa. Jadi macam tu dia nasihat macam, tapi dalam masa yang sama dia juga cinta pada dunia, dia juga himpun dunia banyak-banyak. Hatinya dia itu mencintai dunia. Jadi orang tengok macam tu. Baik. Fama afsadahu hadzal maghrur bi'a'malihi, maka sesuatu yang dirusak oleh hadzal maghrur, orang yang tertipu ini, bi'a'malihi, dengan perbuatannya, itu aktsaru, lebih banyak, mimma, dari perkara, aslahahu, yang dia perbetulkan, bi'aqwalihi, dengan ucapannya. Jadi perkara yang dia rusakkan dengan perbuatannya itu lebih banyak daripada yang dia perbetulkan dengan ucapannya. Idh la yastajri'ul jahilu, kerana tidak yastajri'u, berani, kerana tidak berani, al jahilu, orang yang jahil, ala raghbati, untuk suka, gemar fid dunia, terhadap dunia, illa bistijra'i, melainkan sebab beraninya para ulama. Jadi para ulama berani mencintai dunia, gemar terhadap dunia, maka orang-orang awam pun, orang-orang faham agama pun akan mencintai dunia juga sebab tengok ulama buat macam tu. Faqad sara, maka telah sara, menjadi, ilmu orang yang alim, ulama as-su' tadi itu, sababan, sebagai sebab, lijur'ati, sebagai sebab, lijur'ati, kepada beraninya, ibadillah, hamba-hamba Allah, ala ma'asihi, untuk berbuat maksiat kepada Allah. Wa nafsuhu, adapun nafsu orang tadi itu, orang alim tadi, orang alim yang orang alim yang jahat tadi, al-jahilatu, nafsunya al-jahilatu, yang jahat, yang bodoh, itu mudillatun, rendah, ma'adzalika, bersama lelaki tadi, tamannihi, jadi nafsu tersebut memohon kepadanya, wa tarajjihi, dan mengharapkan daripadanya, wa tada'uhu, dan mengajaknya, ila ayyamunna, untuk mengungkit-ungkit, ala Allahi, kepada Allah, bi'ilmihi, dengan ilmunya. Pada masa yang sama juga, nafsu orang tadi itu, nafsu dia yang rendah tadi itu, bercakap-cakap dalam diri dia. Tengok tu, kamu tu berpakaian seperti mana para ulama, kamu tu mengajak orang untuk berbuat ibadah, kamu tu mengajak orang untuk tidak mencintai dunia, mengajak macam tu, untuk menghindari kemaksiatan. Dan pada masa yang sama, nafsunya itu mengungkit-ungkit, kamu ni dah buat macam ni, mintalah pada Allah. Jadi mengungkit-ungkit kepada Allah. Wa tukhayyilu, dan nafsu tadi, wa tukhayyilu, dan membuat khayalan atau mengkhayalkan, ilaihi, kepada lelaki tersebut, oleh nafsuhu, nafsunya, dirinya, annahu, bahawa orang itu, khairun min kathirin, lebih baik, min kathirin, dari banyak, min ibadillah, dari hamba-hamba Allah. Dan juga nafsu tadi juga berbisik dalam hati dia. Engkau tengoklah, engkau ini mengajak orang berdakwah, mengajak orang berbuat amal ibadah. Jadi nafsu itu juga memberi satu khayalan ke hati dia. Engkau tahu tak, engkau ini adalah makhluk Allah yang paling baik. Macam tu. Jadi nafsu orang ketiga ini
adalah orang yang celaka. Fakun, maka jadilah ayyuhat talibu, wahai penuntut ilmu, wahai orang yang mencari ilmu, minal fariqi, termasuk daripada golongan al-awwal. Itu termasuk golongan al-awwal, yang pertama. Wahdhar, dan jauhilah, beringat-ingatlah, antakuna minal fariqis tsani, beringat-ingatlah dari menjadi kelompok yang kedua. Fakam min musawwifin, berapa banyak orang yang musawwifin, menunda-nunda. Ajalahul ajalu, dia ajal segera mendatanginya, qabla taubati, sebelum dia bertaubat. Jadi banyak orang yang duk tangguh, tak apalah, nantilah dulu. Ternyata ajal lebih dahulu mendatanginya, sebelum sempat dia bertaubat. Fa khasira, maka dia rugi. Wa iyyaka thumma iyyaka, wa iyyaka, dan jauhi olehmu, thumma iyyaka, dan jauhi olehmu, antakuna, dari menjadi minal fariqis tsalis, kelompok yang ketiga. Fatahlika, maka akan binasa kamu, halakan, dengan kebinasaan, la yurja, yang tidak diharapkan, ma'ahu, bersama kebinasaan tadi, falahuka, kejayaanmu atau kebaikanmu. Jadi nanti kalau kau masuk pada kelompok yang ketiga, sudah habis. Macam mana dia nak bertaubat sedangkan dia merasa dirinya baik? Macam mana dia nak bertaubat dia merasa dirinya betul? Macam mana dia nak kembali pada Allah sedangkan dia merasa dia itu di jalan Allah? Dia merasa dia itu benar. Jadi macam mana dia nak bertaubat? Pada saat itu dia akan menjadi orang yang celaka, yang tidak dapat diharapkan lagi kejayaannya, wala yuntadharu, dan tidak ditunggu salahuka, kebaikanmu. Na'udzubillahi min dzalik. Kita harap kita masuk pada kelompok yang pertama, minal faizin. Dan apabila ada yang masuk pada kelompok minal mukhatarin, yang dikhawatirkan, maka segeralah bertaubat. Dan na'udzubillah, jangan sampai kita masuk pada minal halikin wal a'yadzubillah. Hanya kepada Allah lah kita mampu, hanya kepada Allah sajalah kita mampu memohon pertolongan, hanya kepada Allah sahaja kita mampu berharap. Fa in qulta, maka apabila engkau berkata, fama bidayatul hidayah, apakah bidayatul hidayah ini, li ujarriba biha nafsi, untuk aku cuba, biha, dengan bidayatul hidayah ini, nafsi, akan diriku. Fa'alam, maka ketahui olehmu, fa'alam anna bidayataha, bahawa permulaan bidayatul hidayah itu zahiratut taqwa, zahirnya taqwa, wa nihayatuha, dan puncaknya itu batinatut taqwa, isinya taqwa. Fala aqibata, maka tidak ada tujuan yang lebih utama illa bittaqwa, melainkan bertakwa. Wala hidayata, dan tidak ada petunjuk illa lil muttaqin, melainkan terhadap orang yang bertakwa. Wat taqwa, adapun takwa, apa yang takwa tadi itu? Definisi takwa itu apa? Itu ibaratun, ungkapan atau ibaratlah ungkapan, kata-kata, animtithali awamirillah, terhadap melakukan awamirillah, perintah-perintah Allah, wajtinabi, dan menjauhi nawahihi, larangan-larangan Allah. Fahuma qismani, fahuma, adapun patuh terhadap perintah Allah dan juga menjauhi larangan Allah, itu dua bahagian. Waha ana, adapun saya, waha ana, dan inilah saya itu, usyiru, menunjukkan, alaika, kepadamu, bijumalin, dengan jumlah-jumlah, mukhtasiratin, yang ringkas. Aku tunjuk padamu jumlah yang ringkas, min zahiri, daripada zahir ilmi, min zahiri ilmi taqwa, daripada zahirnya ilmu taqwa, fil qismaini jami'an. Dua bahagian tu apa? Iaitu yang pertama adab fit ta'at, kemudian yang kedua adab fi tarkil ma'asi, adab dalam berbuat ketaatan, yang kedua adab di dalam meninggalkan kemaksiatan. Wa ulhiqu, dan saya ikutkan, saya sertakan, qisman thalisan, bahagian yang ketiga, liyasira, supaya menjadi hadzal kitabu, kitab ini itu jami'an,
kitab yang mengumpulkan murnian yang penuh. Maksudnya penuh di sini, kita baca kitab ini, kita tidak perlu pada kitab lain. Maksudnya bukan apa, ini maksudnya ini permulaan. Jadi kita tidak perlu pada kitab permulaan. Lagi boleh naik tingkat seterusnya dan seterusnya. Baik. Jadi bahagian yang ketiga itu apa? Adabus suhbah. Jadi ada 3 bahagian dalam kitab ini. Yang pertama adab fi ta'at, adab di dalam ketaatan. Yang kedua adab meninggalkan kemaksiatan. Yang ketiga adalah adabus suhbah, adab cara bersahabat. Bersahabat dengan, nanti kita tengok nanti adab bersahabat macam mana. Jadi kita akan bahas satu persatu insya-Allah dalam kitab ini. Ini hujan mula turun di sini, jadi saya cukupkan di sini insya-Allah 30 minit. Insya-Allah kita akan sambung pada esok malam insya-Allah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim al fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Mohon maaf kalau ada salah silap, yang baik daripada Allah, yang lemah yang kurang daripada saya sendiri. Allahumma ya Rabbana ijma'na wa hababan lana fi darikal firdausi ya rujwana. Allahumma hifina sunanan sayyidil mursalin wa aqimina ittiba'a nabiyyikal amin wa atina syafa'atal kubra min nabiyyikal amin wa adkhilna jannata ma'a nabiyyikal karim. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.